Chang mon nâng bình chọp nơi preah vi nây nuh ko sôm arat tânia praniya ka sai na thai. Nam bay svat chiay rey mon nâu an trai. Ai loan krak krak kring kring doi niya linh tak tâng. Namo tang asa ញោមបកករណាបានលឺសំណួរហើយ
Sầm nua tì mùi sầm rạp nhóm bà kạ đà ná chân khá bá lma hơi. Hơi mạnh nế thạc nhóm gà ná nâng côi nh tân cá bán đol vên ánh ọt nh tân nế nhóm. Bởi xua ốp bà lây càng nè dũ nè càng nè thu. À lấy ốp bà lây cái hao cái hình côi à nhóm này gặp lòng lòng. Nè ạ má rôn tục đau tà phi dùm non nó. Dùm non bà sâu mà dùm non cho non áp ít thom nó mà vẹt thì tiệt. Phút thà bò ra sát chàng lại. Sầm nua xua màu mạnh nế tha bà sâu nâng cư chế xây. Thế bởi tam lư dây ta rất tình nia tê xin á. Quát tha bà vì nấy chỉ riêng thống. Bà sâu chế xài rúm bà áp ít thom chế xa bài tạ. Ây chẳng miên là bà sâu nâng chế xài rúm nà ông mà chá xông tiên chế riêng. Bà thú. เจรียบายปันดมันตวนฉบับมื้อปะสูดจิกสายรุมนึ่งเธอรุมไอ้นะอนันโสมวิสาจเนียรุมไอ้ก็บ้านได้ปะสูดจิกสายรุมนั่งเนาะปันไหนเจ้บ่าซั่นจิมันฉบับกามราที่โจลกันน่ะจิตอ่ะเรื่องฉลอลือแต่มันฉบับมันโจลจิตอ่ะหมอปิดตะบงได้ข่อยเนาะเด้คลายกิโลปะกุนนั่งมันฉบับก็โจลมอยปลื้นได้ ประกุนจีอองมาจ๊ะประสูดประสูดนั่งคือจีไว้ประสูดประสูดนั่งคือจีทอหน้าอองมาจ๊ะส้มเตียนครีบสาธุจะเรียบไปปันมันตอนจะบ้ากรรมราจะบ้าแต่มกปันจะจัดตอนจะบ้าจัดในน้องกรรมราจับยอดบานเนี่ยนอนประสูดคือจะทอทอไปไม่ได้หายถ้าประสูดอันนั้นส้มวิสัจเนี่ย พอได้ประองตรงสันได้ตกในขนมสตอนตะใบดอกตะอ้อน้องแก่หาวตาประโซดโซมนิมนต์ชีรีบสาธุพอได้ประองสันได้ในขนมสตอนตะใบดอกน้องแก่หาวตาประโซดจังเมียนในถ้ากัมปีประโซดนั่งไงอันนั้นจังตากัมปีประโซดนั่งเมียนประมาณอันนั้นโซมวิสัจเนี่ยบ่จองดังนิมนต์จอดรวบน้องตัว ว่าอุปไลลูกทานลูกมาดอสอดมือขนมตู้ชลาวใจป้ออะไรใบจองดังฉบับจอดตรอบปันแต่ดาวิซาซัวขยมกันนาระหายปันจะวิเทียงพันเตเมียนปรามกัมปีนาอังมาจ้าส้มนิมนต์ชีบสาธุปรามกัมปีน้องเอาไว้คลาสส้มนิมนต์ชลาวตีเมะสังอังเข้าพันเตส้มเตียนชีบตีเมะสังอังเข้านั่งตาไว้ได้ในเย่เมาเบียซาปไลปไลกัด จังมันเจรียบเอ้ส้มนิมนต์ไปเจรียบตีแม่สร้างอังเขานั่งประสูตรนั่งไงประสูตรแก่หายอ่ะโซกัดตีนั่งคือกัมปีตีแค่ในกายเฮ้ยแม่นั่งมาชำแม่ในกายเฮ้ยจำนายข้างสร้างนั่งสร้างยุทธในกายอังนั่งอังกุตระในกายเขานั่งคอตระในกายใหญ่เจ๊เซนาองมาจ้าส้มนิมนต์เจรียบสาธุ เจรียบไพ่ปันตายมันตอนฉบับดอดได้จังดังทัดตีแค่ในกายนั่งตาเมียนในตาไม่ได้อันนั้นส้มวิสัจเนี่ยตีแค่ในกายเมียนในทานในกายเวงนาองมาจ้าส้มเจรียบเวงนึงเวงอย่างไม่ส้มในมุนเบาใส่เวงนึงเมาปีวิมันคลายนั่งเองส้มในมุนเจรียบ มันคลายนั่งตามันคลายอย่างไม่ส้มในมุนเบาใส่มันคลายนั่งคือเวงนั่งเฮาส้มในมุนเจรียบสาธุเจรียบบ้านนั่นปันตายสมนัวจำเล่าอีบ้านนั่นนั่งตอนโยนี่รถเวงจะมันคลายแต่ไหนเลยแต่ไหนแล้วนั่นจังส้มมันนั่นเบาใส่มาตองเตี้ยส้มในมุนเบาใส่ขยมกันน้ำแมนพาได้คนเนี่ยนะปันไปหายเจือเบอร์สันยินเนี่ยมันได้อ่านประสบบ้านมันบัง ปีผัวเบอร์สันยิ่งแก่อ่านก็ดังตายยาสะเพอในเกลียนะทอนี่มันมีนี่เวอร์ยังมองฉันคิดดังอ่ะเบอร์สันยิ่งทลอบอ่านประสบมกับดังท่าเวอร์เนี่ยไม่ใครอ่ะไม่ใช่ทออ่านในจ้าใครได้โตตะปีเบมัดจอบปันนัดโตทอมาจ้าเวอร์ได้ไปขอกันเนี่ยเจตีแค่ในกายนึกทอเวอร์เวอร์ได้ปองตรงสมใจนึกเกี่ยวกับโตทุ่มทุ่มบนสะเพอก็เรียนเกลียดได้ เมียนติกได้เวงตุลุมติเลยเตือนนั่งไอ้แกหาสตีแค่ในกายคือเปิดท่อได้เมียนตรงตรีตมรงนั่งเวงนาองมาจ้าโซมนิมนต์ชีพสาธุบาสันเจียนนอนชลาวอินจังอยู่หายเจียบอยู่หายอ่ะนอนเจียบไปไอ้เจ้าคอตะกะในกายนึกยางไม่ได้นอนโซมวิสัจเนียคอตะกะนั่งตีแปลถ้ากับไปกับปอกปันแต่กับไปกับปอกนั่งมันแม่นกอกระปองได้โยมนะ
lư tại cha cha bắt thà cặp bay cặp bóc con cặp bóng bên là khăn ông thọ ót con cặp bóng ấy cặp bay cặp bóc nâng bàn này thật tâu tát miền bịa một chiếc hai bạc căn là cả anh nó rì rong chìm rong ai khót tất cả nâng cặp bi cặp bay cặp bóc cứ cặp bi tâu tát nơi khăn ông khót tất cả để cai nâng miền tăng bị thom mà bót miền thề ra kia tha thề ray kia tha áp tiền nó có anh khót tạ để cai nâng cặp bi nâng phải ăn thành đóc cặp bi chứ nó cặp bay cặp bóc này khăn ông nâng à ai chấm khót tất cả để cai này cai khay khay na ông mà chắc bơ mình chưa chăm thì môn thầy chạy mờ thông tin chỉ ta thu chỉ ba non chẳng riêng ra bọc bọc sốt khăn ông bọc sốt toàn đọc bạch đọc hay đọc bọc sốt bạch đọc nâng bao giờ rộp chụp hiệu miền bà màn thịa đã nón xôm nị môn trời bao giờ rộp chụp hiệu miền bà màn thịa và đại chụp bọc con kháng nó trời bánh mánh tha vì nấy miền đọc bầy thịa hãy bữa ác vì thò miền xam xa bầy thịa xôl bà màn bọc sốt hơi nà ông mà chắc xôm nị môn trời xa thu đang thật xôl bà màn bọc sốt ơi xôm à nón đó ơi bốc xong lên nâng đam bay bàn chỉ chùm lao cho nhiệt nhôm bụt tờ bò ra sát xôm nì môn bỏ trái chùm nón mình che lấy cái giang nhu dương đăng tầng ọc nê thà bà trái bay đọ nâng mà rơi đọp hìa hết bờ mà rơi đọp hìa vì nây ọc bay tình đọp hìa ra ấy ạ vì thóm xàm xa bay hìa khóc trái ấy chạm cho thật xây cạp châu cho chọc xôm nì môn kì đi สาธุอนันต์ฉลาดแม่นยัดโยมปุตตบรสัตว์ทั้งหลายนอนเคลียงท่อปากายเจ็บปากายจำต้มใบตะเลงในปุ้นก่อนนอนจำมันบักปรากับโจได้โยมจังอนันต์นั่งปากายแม่นอะไรชงอลเดียอนันต์ชงอลถ้าเปี้ยถ้าโสตะหรือโสตันถ้าใบตะใบดอกนั่งหรือกับใบตะกะนั่งตาเมียนในธรรมะนั้นเมียนประมาณพอมาขันสมวิสัยจะเนี่ยทันเตเทเรโสตะสตันตะเมียนในธรรมะเมียนประมาณพอมาขันโยมะเบสันจิธาจองไตสำนัวสัวได้ธาตุโยมกันนะจองสัวเบธาชงอลโอ้ยแต่ชงอลครบเบสันัวปีนึงมุกแต่เนี่ยชลาวกิเลอูคลาได้กิเลอูธรรมะโยมกิธาเบชงอลจังละมอมเรียนละมอมโซ่ถ้าละมอยชงอลไปอันนี้เกเรโยมกันนำธาได้อันนี้เกย์ได้ยมนักบุตรเนี่ยยมกันนาสู้เกย์กิธาจังเอาแต่ชงอลเฉยไปกิธาบุตรชงอลปนังได้มันก็ตื่นอันแล้วยมมันคาปกุลมาจ่าเต้ยมจองยมกันนาจองชลอยปกเกณฑ์สตตะหรือก็โสตตะนั่งเกย์แปรทักใส่ร่มใส่จองดอกร้องจองเกลียดการปิดทอปองสำได้นั่งเรียร้องจังมันตอนกิปะมอลพูดพดอมเต้ไอ้บ้านกิปะมอลทอแต่นั่งจองไอ้ดอมดอมทั่วจีដាក់មកក្រុមទៅដោយថាមៀងកុលសោតដោយថាធរនេះវាត្រូវនិយាយពីបនដាក់បនធរនេះពួក4ដាក់ពួក4ទៅគេហៅតាមពួក4ទៅហើយគេហៅថាចតុកនិបាតហើយពួក5គេប្រមូលដាក់ម្ដុំតាមពួក5ទៅគេហៅថាបញ្ចកនិបាតឯពួកក្រុម6គេប្រមូលដាក់ម្ដុំទៅគេហៅឆកនិបាតអញ្ចឹងដែរគេប្រមូលដាក់តាមក្រុមអញ្ចឹងបានគេហៅថាប្រសោតឯ3ដក3ដកហ្នឹងគេប្រែថាកជើគេប្រែថាកច្រែងគេប្រែថាកពីគេប្រែថាល្អីក្នុងទីនេះសំដៅទៅលើកដាស់មួយបែបដែលគេទៅសេអសរទុកក្នុងនឹងឲ្យជាទួថា3ដកចាក់ចរិតទុកនៅពុទ្ធវចនៈគឺប្រសោតនឹងឯងបើយើងគិតជាធម្មខណ្ឌមាន 21,000 ព្រះធម្មខណ្ឌសំទានជ្រាបសាធុជ្រាបហើយអនន្តអនន្តឆ្លើយមកបាញ់មិញធម្មខណ្ឌខ្ញុំកណាជ្រាបហើយប៉ុន្តែអនន្តឆ្លើយថាសុតន្ត3ដកគឺធម៌ដែលព្រះអង្គសំដែងកលែងនោះមកកលែងរាយបាយចើខ្ញុំកណាឆ្ងល់ហេតុអីបានជាព្រះអង្គសំដែងធម៌រាយបាយហើយហៅថាបសោតយ៉ាងណោះសូមវិសាចនីអាយ៉ាបកាយឆ្ងល់មែនញោមខ្ញុំកណាថាព្រះអង្គសំដែងធម៌រាយបាយមិនស្គាល់ជាប្រមោលដុំប្រគុណម្ចាស់ថាម៉េចក៏ព្រះអង្គសំដែងធម៌រាយបាយអញ្ចឹងម៉េចក៏មិនសំដែងដុំទៅឆ្ងល់អញ្ចឹងត្រូវដែរញោមត្រូវមិនខុសទេមនុស្សយើងទាំងអស់នេះໃສមិនដូចគ្នាទេមកចំណោមហ្នឹងបើដើរសួរយាយខ្លះចូលចិត្តត្រឡកកោប៉ិនតែយាយខ្លះមកតែមកជួហើយហើយបើយាយខ្លះគាត់ថាគាត់ឆាហើយហើយបើយាយខ្លះទៀតគាត់ស្ងោហើយបើសួរខាងនោះអារឿងភ្លេងសម័យដើមសួរខាងនោះដឹងអ្នកខ្លះចូលចិត្តនេះអ្នកចម្រៀងនេះអ្នកខ្លះចូលចិត្តអ្នកចម្រៀងនោះអញ្ចឹងមនុស្សទាំងអស់មិនដូចគ្នាទេបើអញ្ចឹងព្រះអង្គទៅសំដែងធម៌រៀបធម៌ឲ្យត្រូវគ្នាមិនកើតទៅប្រោសបុគ្គលនោះតលយោធម៌នេះទៅតែប្រោសបុគ្គលនេះតលយោធម៌នេះទៅហើយចឹងបានជាព្រះអង្គសំដែងរៀបរងរៀបបាយនឹងទៅតាមនិស័យរបស់មនុស្សដែលយើងបានដឹងទាំងអស់គ្នាហើយថា
ធររបស់ព្រះអង្គដែលសម្ដែងនឹងពព្រោះហេតុនឹងវាមានសាសនាត្រូវធေါ်អីព្រះអង្គសម្ដែងឲ្យចំសាសនឹងស្ដាប់បានត្រាស់ដឹងធေါ်ភ្លាមភ្លាមតែហ្មងញោមມັນដោយអាត្មាសម្ដែងទៅតែតាមបុណ្យគេអញ្ចឹងទេព្រះអង្គក៏មកមើលដឹងមុនញោមណាដូចញាតិញោមឈឺអញ្ចឹងដាក់ឆ្នាំចំកន្លែងឈឺដែរហ្មងឯអាត្មាបើចង់ធ្វើដាក់មិនត្រូវញោមទេជួនស្លកកោទេញោមឃ្លានមកជួរអត់សោះហើយអញ្ចឹងបានព្រះអង្គហ្នឹងព្រះអង្គដែរចំឯទី 3 នៅគេហៅថាសវនតោនេះបានសេចក្តីថាពីព្រោះតែព្រះអង្គសម្ដែងមកពីឲ្យសัตว์លោកនឹងបានសម្រេចប្រយោជន៍បើព្រះអង្គពិចារណាថាអ្នកមនុស្សនឹងបើសម្ដែងស្ដាប់បន្តិចសម្រេចប្រយោជន៍ព្រះអង្គក៏សម្ដែងទៅឯចំណែកខាងទី 4 នោះព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាសុតានាបានសេចក្តីថាអីចេះការពារនៅផលប្រយោជន៍ដែលបុគ្គលណាបានហើយកុំឲ្យបាត់ដូចជាស្ដែងដូចញាតិញោមមានសទ្ធាអញ្ចឹងមានសទ្ធាធ្វើបន់ហើយលោកសម្ដែងធោះការពារសទ្ធានឹងកុំឲ្យធ្លាក់ចុះកុំឲ្យមកធ្វើបន់បានតែម្ដងហ្នឹងត្រឡប់ទៅវិញបាត់ពី 3 ឆ្នាំមិនទាន់មកអើទៀតនោះបើអញ្ចឹងថែអាសាកុំឲ្យបាត់ប្រយោជន៍ដែលកើតឡើងហើយត្រូវតែធ្វើឲ្យបានសម្រេចឲ្យវាចប់ចុងចប់ដើមប
ียนโยมนะได้แก่หาตาสดตาสะเพียกตาทั่วตำนาอ้อยดอลเปรียนเปียนเนี่ยให้ปนังเฉดามาบ้านที่ปองสำได้ทอนั้นคือประสูตรนั่งไอ้เรียรองเรียไปโน่นนาองมาจ้าโต้งในมนตรีสาธุเทกอนันตุอนันฉลาดเมนสำได้มาเคยถัดตรมตรึกกูจิตีสันดับดอลออลูกอันเนี่ยจะปุตตบอระสัตว์โปรใส่ไอ้เล็กยงกันนะชงอัลติอนันอันนันน่ะนันกมโอนกมตายเพื่อไอเพื่อมันอันนันเมียนตัวนตีแบบเนี่ยเงียบนัยไปคางดอกตรายยมกันนานังเมียนตัวนตีแบบเนี่ยเงียบนัยคางชงอลคางเลือกยกสมนู่มาจอดสู่จังสู่เดี๋ยวนั้นสู่ถ้าเก็บประมูลจองกรองประสูตรนั่งในปีนาด้านนั้นสมวิสัยจะเนี่ยเบิกการตอนจะนอนน้องไปหายจะดังอยู่การจะนอนไปประมูลจองกรองประสูตรนั่งขยมประกาศนะส้มเฉลียวติดตามอัตตะปตะศักษาขึ้นแก่หาธาเบิ่งยีตื้อสัวนั่งจวนกับตุยโคลนไอเนี่ยประกุนมาจ้านเลือกขังตามมาไงถ้าตอนละบองประเด็นเปลี่ยนตื้อปุ๊บปีเขาซองนั่งคลาดปัดพอวินัยโดยเคยปีเขาซองอังคลาดโปแล้วโดยจะสปอร์ตไปเขาโปถ้าอัศรัวแล้วอัตตะปีประองตั้งทัวไอกบาลนะอาระหันโลกคลาดปัดวินัยโดยจะให้บ้านจิตโลกประมูลจองกรองไอประกิดมือตื้อโดยประกันมาจากสำแดงทางตามเกี่ยวกับโมจองกรองขนองเป็ดได้เกี่ยวกับสังเกตอย่างนี้นี่คราวเปลี่ยนฟองเปลี่ยนเปลี่ยนเตยจำนวนใบไข่นั่งเกี่ยวกับสังเกตอย่างนี้นั่งอ่อนยะเปลี่ยนผลไข่นั่งไอ้จังบานจะยืนเฝือตามนั่งชุมวัฒน์ไทยดาซามรดกบาปทอนนั่งไอ้โยมนะประตูนั่งจองกรองตรมเกี่ยวกับสังเกตอย่างนี้นั่งมาบ้านจะโยมรมลึกลางไปนั่งเฮ้ยคราวเปลี่ยนฟองเปลี่ยนเปลี่ยนเตยน่าอ่อนมาจากต้มในมณฑีสาธุจะเรียบพายนันขยมกันนาตั้งท่าสมนัวนั้งปอนตะนาวได้ปนได้สัวมาดองติดใครโลยเย็นโยมันบานจับอารมณ์ปีขังเดิมเอาเนี่ยนอนอนอนคลอยเมาปนซอลในกันตุ้ยขยมกันนาจับแล้วขยมกันนาจับจวบเตี้ยจับเปียทับปะเรนเปียนเมื่ออนอนปองปะเรนเปียนตื่นนะตาปนซอลเอาไว้เชี่ยตำนางปองนะนอนสมวิสัยจะเนี่ยพันเตไทยเรียบ่อปัดแปรมหากาสอบเฉทเรียดมีนประจนขยมประกาศนาปิดามเบิ่งยีปีเนี่ยเพื่อเต้นเว้นเพื่อเต้นสำไรโกปริเวนโอ้ยดอลแต่โยโกไปลันมาต้มแช่ตะคลายจะการเปรย์ดอลละปกติมาแช่จะแต่ชลิชลีดันชลิชลีดันโดยไปแช่จะจอมอัตตือสู้ละไม่เจ็บปนน้ำแช่จับอารมณ์ใต้ทองท่าปากกายจับกระตุ้ยก่อนจะคลายเลี้ยมจับกระตุ้ยจวบ
ខ្ញុំកណាសូមទូលតំណែងខ្លះទេណាប៉ុន្តែមិនដែលអនុវត្តទេបើសិនជាចាប់ចំកតុយពោះគ្រោះថ្នាក់ហើយរឿងអ្នកចាប់កតុយនឹងប្រយ័ត្នដែរប្រគុណម្ចាស់ដោយចម្រើនព្រះពុទ្ធព្រះអង្គបរិនិព្វានទៅបន្សល់ទុកអ្វីជាតំណាងព្រះអង្គបន្សល់ទុករបស់5យ៉ាងទី1បន្សល់ទុកនៅព្រះធម្មខណ្ឌទាំង 84,000 ដែលយើងកំពុងតំណមគ្នាគោរពបប្រតិបត្តិរៀនសូត្រសពថ្ងៃទី2ព្រះអង្គទ្រង់បន្សល់ទុកនៅមហាពោធិព្រឹក្សដែលយើងគោរពបូជាដាំដោះបន្តទល់តែសពថ្ងៃនេះឯងឯចំណែកខាងទី3ព្រះអង្គទ្រង់បន្សល់ទុកនៅអីព្រះអង្គទ្រង់បន្សល់ទុកនៅព្រះបរមសារីរិកធាតុអញ្ចឹងព្រះបរមសារីរិកធាតុគឺការបន្សល់ទុកពីព្រះអង្គមកដែរព្រះនិព្វានទៅបន្សល់ទុកនៅព្រះបរមសារីរិកធាតុមួយទៀតក្រោយពេលដែលព្រះអង្គណែទ្រង់ព្រះនិព្វានទៅតើបន្សល់ទុកនៅអ្វីទៀតសម្រាប់ជាភ័ស្តុតាងតំណាងព្រះអង្គគឺព្រះស្ដូបព្រះចេតិយទីកន្លែងទាំងឡាយនឹងហើយសម្រាប់គោរពបូជាដូចជាកន្លែងព្រះអង្គបានត្រាស់អីជាដើមនោះញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទជាតំណាងព្រះអង្គដែលយើងហៅថាទេសកចេតិយគឺរូបពុទ្ធរូបរូបពុទ្ធនឹងមិនមែនបន្សល់អង្ការដែលព្រះអង្គត្រាស់ដឹងនោះទេតាមពិតព្រះអង្គព្រះនិព្វានហើយទៅបានគេធ្វើតាមប៉ុន្តែព្រះអង្គទ្រង់អនុញ្ញាតថាអត់ពីព្រះអង្គទៅពុទ្ធរូបនឹងជាតំណាងព្រះអង្គហើយបើវាខុសត្រូវអីយ៉ាងណាសម្រួលជួយផងណាព្រះមហាកាសបដ៏ចម្រើនសូមជ្រាបសាធុជម្រាបហើយអនន្តមញ្ញអនន្តបន្សល់កតុយឲ្យខ្ញុំកណាចាប់ទៀតហ៎មិនខ្លាចចាប់ទេកតុយអនន្តព្រោះអនន្តមិនមែនពោះផងអនន្តអនន្តបន្សល់ថាសរីរកធាតុព្រះអង្គបន្សល់នឹងមានតាំងពីចេតដីមានតាំងពីធម្មខណ្ឌព្រះពោធិព្រឹក្សសរីរកធាតុឆ្ងល់តាធាតុរបស់ព្រះអង្គបើចែកទៅមានប្រមាណផ្នែកអនន្តសូមវិសាជនីចុះទៅវិញសួរញោមម្ចាស់ប៉ុនបានដឹងធាតុរបស់ព្រះអង្គមានប្រមាណផ្នែកធាតុរបស់ព្រះអង្គនឹងបើតាមគម្ពីរដីកាទៅមាន2ផ្នែកណាអង្គម្ចាស់សូមនិមន្តជ្រាបសាធុ2ផ្នែកនឹងអវ័យខ្លះសូមនិមន្តឆ្លើយ2ផ្នែកនឹងផ្នែកទី1ផ្នែកល្អគឺព្រះអគីអត់ឆេះផ្នែកទី2ព្រះអគីឆេះបាក់បែកជាបំណែកតូចធំណាអង្គម្ចាស់សូមនិមន្តជ្រាបសាធុធាតុដែលបាក់បែកនឹងបើគិតទៅមានប្រមាណលានប្រមាណនាលអនន្តពណ៌អវ័យខ្លះសូមនិមន្តឆ្លើយអីប្រកែដេញមែនញោមគិតទៅនិមន្តមកបៃលិនលើកនឹងប្រហែលជាអត់ខ្លាចគេនៅសងខាងទេយ៉ាឧបល័យនោះក៏មកពីភ្នំពេញអនន្តក៏ភ្នំពេញអ្នកអានត្រៃនោះក៏ភ្នំពេញដែរអាណាឡោមហើយបៃលិនតែម្ងឯងផងដេញគេឲ្យដេញម្លេះគុណម្ចាស់ដ៏ចម្រើនសួរចង់ដឹងពីរឿងខ្នាតពីរឿងទំហំពីរឿងពណ៌ព្រះធាតុនឹងចេះញោមអធិប្បាយបន្តិចបន្តួចប្រគេនចុះប៉ុន្តែបើសិនជាខ្វះចាំជួយបំពេញព្រះធាតុដែលមិនឆេះ7កន្លែងដែលអត់ឆេះបូជាអត់ឆេះគេហៅថាឆ្អឹងស្ងាស់ហ្នឹងញោមណាឆ្អឹងស្ងាស់អ្នកខ្លះហៅថាឆ្អឹងបង្ហើយនឹងមួយក៏អត់ឆេះដែរព្រះអាខកធាតុគឺឆ្អឹងដងកបិតមកគូហ្នឹងអត់ឆេះដែរសរុបទៅ3ឯព្រះចង្កូមទាំង4ហ្នឹងក៏អត់ឆេះដែរព្រះចង្កូម4ហ្នឹងអត់ឆេះទេញោមអត់ឆេះទាំងអស់មានរឿងរ៉ាវប្រវត្តិព្រះចង្កូមមួយបានទៅតាវតឹងឯណោះបានយកទៅថ្វាយអង្គមព្រះចង្កូមមួយទៀតទៅនៅពិភពនេះឯណោះនេះយកទៅគោរពថ្វាយអង្គមព្រះចង្កូមមួយទៀតទៅនៅខេត្តប៉ាគីងវិហារវត្តឡាំងគួងខេត្តប៉ាគីងប្រទេសចិនសពថ្ងៃនេះឯព្រះចង្កូមមួយទៀតនៅសិរីលង្កាប៉ុន្តែតមកសម័យបច្ចុប្បន្នមិនដឹងថានៅកន្លែងតដែលនឹងទាំងអស់ឬក៏បែកមកនៅភ្នំកលៀនមិនដឹងថានៅស្រុកមនុស្សឯណាមិនដឹងទេសំដែងទៅតាមគម្ពីរសិនណាញោមណាបើនិយាយពីប្រធាននឹងសំដែងអច្ឆរិយៈអស្ចារ្យណាញោមព្រះចង្កូមនឹងកន្លែងទុកបើតាមលឺតំណែងមកច្រើនតែទុកមិនដល់ដូចឧបមាតែដាក់ក្នុងចាននឹងមិនដល់បាតចាននេះមិនដាច់ពីលើចាននឹងអង្កាលពីស្រុកយើងកំពុងឲ្យសង្គ្រាមឆ្នាំ7ជាងនៅឥណ្ឌាកន្លែងតំកល់ប្រធាននឹងមានភ្លើងមួយងើបឡើងទៅភ្លឺចម្ងាយប្រហែល10គីឡូជុំវិញណាញោមមានពាក្យចារមរាមលើកឡើងពីរឿងសំដែងបរិហារប្រធាននឹងគឺមានច្រើនណាស់ហើយបើនិយាយពីព្រះចង្កូមដែលទៅសិរីលង្កាណោះប្រវត្តិវែងបាទអាត្មាសង្ខេបនិយាយពីកូនស្ដាច់មួយនឹងចង់លាក់យកចង្កូមនឹងទៅសិរីលង្កាដល់តែមកដល់មាត់កំពង់ទៅខ្លាចគេចាប់ពេកលាក់ទុកនឹងដីខ្សាច់គ្រាន់តែនៀកឃើញញោមមកកាយពីដីខ្សាច់មាត់សមុទ្រនឹងយកទៅលាក់ទុកដល់តែឯនោះមករកចង្កូមមិនឃើញភ័យយំស្រែកព្រោះតាំងពី3ដាមកខំលាក់បន្សល់ទុកកុំឲ្យបានដល់អញ្ចឹងយំទៅបានអរហន្តមួយអង្គលោកទ្រង់ញៀនដឹងមកដល់ប្តីឲ្យនៀកនឹងឲ្យយកទៅប្រគេនអាយុទៅថ្វាយកុមារនឹងវិញទៅគេយកទៅលង្កាកុមារនឹងបានធៀបនឹងមកវិញមកចង្កូមនឹងដាក់លើសំពៅចេញមក
มาดอลกระดาสมดโยมอ้อยยี่ปีเนี่ยขนองสมดจีปีจีนอนน้องเมียนประมาณลางอตังอ่ะเนี่ยนั่งลางมดไฟกุมกรุบจุ่มเป็นสมปือนั่งอ่ะดอลตะเมาเฉินไปตะกาละสมปือเตมกเลยรวยเนี่ยถ้ากายสมปือกิชงอลแต่ท่านน่ะตัดไอเมาก็ไปอปัดแต่หาจิมไล่ไม่สมปือเลยเตมกกูนั่งลางเพย์นักทับคลายตะกิดดังแปลกจึงกูนั่งกิโยบอชาวบ้านน้อยเบอร์จังช่วยตะเพย์เพย์มันนั่งนักเคยยังไม่บ้านตะบวงซวงดอลแปลระหอนมาอ้องได้ช่วยกาดีมดสมดตะปองน้อยมาช่วยติดพองอะไรเมียนปัญหาคลังอ่ะสันปืนเลยตะมุกตรงเงียนดอลละลูกอระหอนในน้องลูกกับน้องหอกวังม้าแปลกลายจิตสัตว์กรุดกรุดน้องหอกกำลังตะปืนน้องปีใบจุ่มทอมาดากรุดให้เนี่ยตะเคยคันนี้เนี่ยน้อคลายกรุดน้อยมแปลย่อยโยเรียงเรียงครูนเต๋อบ้านสันปืนน้องตะมุกยงก็ได้สัปดาห์มหัศจรรย์อาจารย์อาจารย์นะบรรดาสอบไงจำละในสอบทำไมเยอะกินในยมดักครุฑไอเนี่ยในขบายนี่เราโดยเนี่ยนั่งจีในครุฑจีกอลเนี่ยเมาไปกี่จองไอวอดอารามเมียนกาซามกีนี่เกจองไอปฏิเยื่อเมียนกาซามกีนี่จังโกลบ่มน้องยังเทือบอดนั่งก่อนน้อมไอซามกีนี่ได้ยมนะบาสันเจศาสนาหน้าโจมาเทือบไอขบายยังใบบะเหมือนแม่นอมสอบดอกขบายตีบาบกโกลนามันเนี่ยเธอเอาจนเจ็ดขมายังใบบะมันแม่นจะจนเจ็ดขมายติมันแม่นนอมตกมาอีขมายติตอนแต่เธอเอาขมายยังรวบรวมซามากี้ตึบชุมวัฒน์ยังตะลันขมายจุยขมายไอจังบ้านเจี๊ยสร้างเกียร์อย่างนี้ยังดักนอนเธอแต่ตามโบราณเมียนตังปียังก่อสร้างศาสนาโตไปแจได้เมียนตังปีปีที่อ่านใจถึงเกียร์อย่างนี้รุมเลิกตามรุมนอนโบราณมาแต่คลาสสิขบวนโบราณสินอนแต่ยูนอนแต่เวงนอนแต่คาเตลหัวสมัยโอ้ยกี่หอตาตำเนื้อตำเนื้อไปตอนสมัยบ้ามันเนี่ยมันเนี่ยเละบองตังปีบดมดบดอ่านไตรนิจอลเตยูยูยึงอดมินไทยราซาระบอกโบราณมุ่ยซอกท้องจมน้อยหน้าได้ยึงจะได้อ่างแถบเกยแต่ขยมนี่จิตขมายมินขปเตขมายมินเนื้อได้ตังปีโบราณบางบัดระบอกโบราณทั้งอ้อยึงขมินพอตังนั่งแถบเกยเต้อ้อแต่จ้าจ้ามาจมนอนนี่เตยสลับเตยขมายจมนอนกร้อยอดมินแจดังไอซอกไอจังยึงมินพอตังแถบเกยแต่ขยมเนื้อได้นั่งมินประวัติตังปีรอบเรียนชนามรอบปอนชนามมาบานได้อ้อเต้จังโตจะยึงไทยราซาระบอกโบราณตกหากนั่งห้อยบ้านที่อาญาทอดแดนใดก็คอมนะกระทรวงทอมาการก็คอมนะประมาณชั่นนำมดเมียนกาประลองไปแจ้งติดไปเรื่องทอสมุดไปเรื่องทอปตะแปดยางดามใบทายระซานนั่งห้อยมรดกขมายปตะบอระซานมือประเทศเกจตังปีญี่ปุ่นตังปีเกาหลีกิจตุ่มเนื้อจึงยื่นฟ้องปนักเกียรติเมนเดาบองไอเจ้าเลยทอสมุดทอปตะเกินเลยถึงอ่ะไอยื่นปรองแต่เลาะบองเจ้าปีที่ตุ่มเนียนตุ่มหลอกเลิกลางปนเน่จ้องรุมเล็กดักเพื่อนตอลกุมารากุมารายกิธาตุ่มแป้งสนองหรือใสปันตะส้มเอาจำเปียงนั่งในขนมกุมาไซบานขนมกันบะตะเปียงในแขกกุมาไซที่กิจกรรมที่ตะสโลบานด้วยบ่ายยังตอละตะเปียงในขนมกุมาไซบานในทางเบอร์กงขนมมาได้ยาปุ๊กตอละทัดในขนมกากรุบกรองระบำมาได้ยาปุ๊กสดับแม่สดับเอื้อชายระซาตุ่มเนียมตุ่มรอบจอบเมาไอ้ยังบานจะยืนนอนขณีทเวกรุบโบจีนนั่งเองไอ้ประเทศนี้เตี้ยสาวเบิร์นยีปีประเทศบะใบประกาศสปะสัวทับประมาณนี้เมียนตำจำนวนประมาณสรบจังอ้อดอกประมวยนี้ลงนะประเทศบักใบหนึ่งใจจะใบพนายจีดพนายทมประปันปันกรอบสดายใบพนายนั่งวอลเตอร์บานจำนวนตามนี้ลเมียนปอโนจีปอมีพนายกระดาลเมียนปอประปันในเมียนตำหมประปันกรอบกอบะให้เมียนปอนั่งเกี่ยหายถ้าปอได้ไกลผลักแต่เงี้ยโยมจะนำคลาถ้าปอได้ไปเจี๊ยโยมนะไกลผลักเมียนจำนวนประมวยนี้ลนายปฏิบัติพนายโต้บักใบติดไข่ไข่ในปันปันกรอบไปพนายนังไอ้เงินสมมนั่งปรามเนียได้นายก็คือคลาสที่หายตัดผ้าปอมมีมวยปอบเป็นมวยปอบระมวยมีหอยประเทศแดนในแต่ตอลยื่นเพื่อกาใบใจเนี่ยคลาสกุชงอไม่เจอประเทศไอ้กุเชิญไหมอาธมาตาอาเชิญได้ประเทศที่ผมมันเนียมันเนียแมนไปจะน่ายุบไอ้ใบยื่นบานมากรอบมาไอ้เจ้ามันเนียลงประมาณกรอบตื้อไอ้ใบประเทศเกตุปีใบกรอบไอ้เจ้าประมาณติดนู้นตื้อนาตื้อการที่พุทธศาสนาจะลองเตียงปีเลยน้ำกิกอบานในติกรองบำใบกิกอบานต่ออบมวยโยมขึ้นใบได้ในขนมต่ออบนั้นใบได้นั้นกิดังเทียบท่ากิกอบานต่ออบมวยโยมขึ้นใบได้ในขนมต่ออบนั้นใบได้นั้นกิดังเทียบท่าใบบาทระบบปกสมใบแต่ใบได้กิทายราซาตกได้โยมขึ้นมั้ยกิเลยแต่ทายราซาตกละหดประเทศกัมพูชียื่นการปีชนำมาป้อนแปดตับเชียงชนำพุทธศาสนาก็ลองตือมาป้อนแปดสัปรัมประเทศขมายื่นเตือนตัวบ้านเตาะมาตะไซได้โยมเตาะฟองเมียนจำนวนใบเม็ดประมาณใบเม็ดโยมมาตกที่สมบัติแม่ตรับขมายได้ดอลก็ลองเมาชนำมาป้อนปีร้อยโยมนะมาป้อนปีร้อยเชียงนึงเตือนก็บัดตลอดเตือนเตือนมาป้อนปีร้อยโดยจะมาป้อนปีร้อยมาไพ่ปรัม
ມາປອນປີ້ລອຍຈຽງນັ້ນພິຄຸຈັນມາອອງປະນຽມເຈຍຍົນປາຍຈັນໂຈຈັນໂຈມາກໍລູກຍໍມາຕຶວິ່ງຕຶໃຫ້ບານປະເທດຄໄມຍັງມີສັກເສສອນຄະດ້ວຍສາລູກຈັນໂຈຕຶສັກສາຮຽນສູດໃຫ້ຈັ່ງໃຫ້ປະຕອບປີ້ປະພຸດມາກໍມີພິດພະອະຣະຫັນກໍມີພິດສາວະດະຕີໂດຍຊິລົມປະຊຸມຈາມນັ້ນກໍຍໍຕະດັກສໍາກອນໃນວັດນາລ້ອມແລະຍັງຫາຖ້າວັດອະນາລ້ອມກໍເພິ່ນຖ້າລົມປະຊຸມຈາມມາ คลายตะวัดปลอมปลอมเปรียญโลมนั้นโลมเมียเนาะเกษาโลมเมียเนาะโลมเมียเปรียญตะโลมนั้นบ้านวัดอนาล้อมนั้นเกหาตามนั้นโรมประชุมจ้างเปรียญตะจิจังประเทศนั้นนำมีครบตีกลายชื่อปิเศษสัตว์ตะมีนอรุปอริยะนตาเทวดาเนี่ยเคารพบูชาเกถ่ายอาสานะไอ้จังประเทศนั้นไอ้บ่ายใจสมหมปานังเด้ให้บ่ខ្ញុំกนาสมใดเตือนนั้นเลื้อลูกคอสกอมสกอมไอ้เมตตาแน่คอสกอมสกอมไอ้ตรองตะนาเมตตาช่วยสํารวลพ้องบ่ถ้าขวางเด้ដាក់ឲ្យกระปงเด้ประคุณมาจักโตมนิม
mạch của trẻ mạch và cài mạch cha mày hô ăn thì bay đây dịch đây mau cua chật đi sẵn đáp chỗ chật đất ở rầm và kênh bờ non buồn là hốt công sắc ở non đó đàm bay chơi mà lúc đó thì chạy ốt tờ bò ra sát tầng ốc lúc phơ tiên đàm bay nhiệt nhôm ốt tờ bò ra sát lúc bàn sạp phò vua thơ miên đất phết chơi bạp và chất nít tí đàm bay nhiệt nhôm cổ rốt tớ sạp bạc để bắt đòi dọc chất tục nặng nặng vua chỉ tuông chơi rồi bọc bè rò hôn sạp băng dập bò rồi bọc hà non đầy lục rồng nâng cứ chỉ tuông chơi rồi bọc bè rò hôn chẳng hà non cứ nhôm cả ná chung ngò đi ra non chung ngò thà thiết rồi bọc bò ông nâng ạ ta kì chạy từ bà tê nà khá hà non xôm vị sạch chả ni ồ xua chạy từ bà tê nà khá tiết nhôm khen đặt nhôm cả ná ta cho thầy tệ cho non nông bàn đăng ai bơm mình nuôi tôm cá mao ngày nó đái mới tới đăng ấy ở đó là cái chai từ bờ tây nam khá rồi sập ngày mình đăng bờ tây nam miền khá phong phần là bữa tam sắc xa liên sôn mong cá bị bôi chia hao từ bông đến cái chai từ sắt đăng phẩm bay nè cô biết luôn cái này nhổm còn là trong ban thiết mà nẹt đặt cột bờ tây phải chun tụt mao trong gió thiết trong quay cái này đấy còn bay quay từng kềm là đam thiết á tôn na cha tôn na sạt còn ao luôn cái này dân phơi cả bàn chai bạn chạy mò nâng anh bàn phẩm bay nè cô chạy sát đại phẩm bay nè cô chạy chuyện sao mà tìm mối bàn tư nè cô à chiến đấu sát trời cứ con riêng chỉ cứ do tư bàn vừa chạy đây tầm con tốt của rốt bồ chiên nè con riêng chỉ cứ đại sát thằng ấy cái hai tờ riêng chỉ kì ai tì phi cứ bình nhiên tờ vông ra bọc bóng mò phì con gặp bọn là bọc máu mà xong bàn mà chùm nay đây mà chùm nay sao mà ơn kê đai vô tầm con tốt vừa chạy chạy đây của rốt bồ chiên nơi con con gặp bọn là bọc đại sát thằng ấy nè cái hai tờ phú ê lẹ nè con nằm bón này phà nhóm nắn đi khẳng trường ai chấm nay khang tì bay ban đón phục vụ sát lê chỉ vi lưu tầm năng của bình chun tút mà xong đây ai chẳng hay có ban do từ tầm con nơi không này tập ngay cái hai thập pê sa thì sàn đi nâng tầm con nơi cả lại nung phần là bị đám cái hai thà cái hai từ tam chúng mua kê nó cứ từ trong về sa lây phải tập ngay cái hai pê ra sa ai chấm nay khang mùi tiệt nó tì bốn cứ sát nó bom mỹ thay là đại nè đại cao là gì ạ? Tì bốn cứ đại cao là gì ạ? Ban xong giờ tư vừa chạy đây phần cho nơi không nông nơi có à lạ cặp ạ. Ai chấm này tì pram tụt môi cứ mà hà priêm chìa bà thiên niên thật vào đây nọ. Có ban mà xong kê đây. Ban giờ tới đại nơi tì krong rồi bọc luôn nâng đây. Kì hai thật viết thạ tì bà cạ. Vừa chạy đây cổ rốt bồ chiên nơi bà tên nông. Ai chấm này khang tì phẩm môi ban tới đó phát cao là gì ạ? Do tới phải cho nơi không riêng mà kriêm. Ai tìm phẩm phẩm cứ là đánh nơi cô bà bà do tới vừa chạy đây phải cho nơi thì con bà bà rồi hốt đó sắp ngay nên kẻ hào chú mô tập bạch ra ổn á nó nhôm ná ai chấm nay khang tìm phẩm bấy nâng cứ sạch ra bò và tìm mà lạ nâng cứ phải cho nơi con con cô sẽ nà ra cứ cả lãnh vào ông bệnh nập viên nâng anh hay sắp ngay cả lãnh kia phải cho thiết đại bàn cả nâng kẻ hào thật cà xây nó nơi tôi sắp ngay cà xây miền sạch mà ông nó nhôm kẻ hào thật sạch mô đi dạ vốn màu đó khỏi kế kê chạy thiết ó mà đó khỏi kế ớt ấy cao một kế bán cao vô chung tầng ngọt chung bố chia sọ phong và mán cao vô tầng ngọt kì hai tầng bệnh ăn ký do tôi phải cho nó chạy đây rồi bọc luôn ai nhớ nơi không trong tập phần lý vô ăn ở chạy đây chỉ nói nóng ở toàn phương cập phương các bạch các bố đôi dương chẳng nhóm khó nè kì thua đây sai cập phương cập phương cập phương cập phương đôi kì chạy trời cơ chẳng cái cổ bố chia tớp nâng chỉ nói sao sao hôm nay thế Phật đã sạc ra cái lòng tới phi rơi cứ chứ năm Phật đã sạc ra cái lòng tới phi rơi mà phải buồn năm nắng ở chập đam miên thưa chạy đây miên các bạch miên các bô miên các pool suy ấy là hô tô sập ngay nưng chẳng kịp bay chạy ra thấy được cái thiết nắng bản năng ạ hai ban thiết bản năng nắng ạ ban những bay chạy to to kia là hô lẹ đo cam chi sẽ đo ấy nắng na ông mà cha tôm thì môn chi đi sa thụ chơi đẹp hai anh non ngon tiết anh non ngon là cái giao thiết tới nắng thưa quay anh non
hơi bởi dâu cho quay đó đã kêu dô tới xôn vị xa chả nê. Ê, xin ngon là kêu dô thịt thơ ấy bởi dâu cho ấy. Nó xua nhô mau phía em rồi chứ. Còn không mau thư bôn hai bởi thiết hai ấy xóp giang chỉ đàm nâng ấy bởi dâu cho ấy đấy bởi thiết nâng. Nè là nó hai tư phân mà tờ ra nó làm cho anh chương cô. Nên mà nó làm này nó bởi dâu cho ấy đấy nâng. Và con mà cha bởi thân chỉ cao toàn chỉ non nóng. Bà hai chỉ châu khang cọng priêm nó trời nè mong. Phô miên ta priêm mùi nó còn ngon chẳng đây. Nhôm ná. Bởi bà rõ mà giờ đây được thiết đôi dầm đai khang ta mạnh hòi. Bên phá ông bởi nập biên tư túc tầm nàng phá ông. Dương cao mình toàn phá ông mên sọc ngay phần là bàn toàn. Bởi giờ đây được thiết phá ông nấu chắc túc thật toàn phá ông đây. Nhôm ta là bông phơ giả ma thị chất bì cha đàn an tích mơ. Nay đi bọp ô. Nhôm đại lưu đấy kì sâu thạp bút thạp bồ chia mà hà thầy chốt ra mà bồ chia mà hà bà nhau sang thạp bồ chia mà hà thôn nàng. Bồ chia bà bút miên đầy chạc ra hơn. Bồ chia bà thó ra mênh miên bà nhà. Bồ chia bà xong miên trọt thôn. Miên đầy chạc ra nâng là việc mạch ấy đã đầy chạc. À ca đầy khlăng bà cai đầy miên ẩm nát chinh kì nâng ấy đầy chạc. Nhôm đại lưu mà nụ mà nẹ đầy bị xe chinh kì. Nông phùm nông trọc nông nà đôi. Obama ta kì mau vọt dương nâng ạ. Kì ao chú mô thà vọt vọt bà kà. Mà tất biết kì mau ấy. Thế tớ ai khăn sai miên bà lý mò dìm xâm át bò xâm át lâu hơi. Thế tớ kì mò dìm tất bà lý tất bê âm. Thế tớ kì chì dùn hò cho mò mà nụ bà bánh dương đại. Ở chú mấy cô kì dìm cam xâm ba mà lấy. Nâng ai đề chè. Mà nụ miết bà bánh khí mên bà đề chè kì khlang chiếng dương trời tất cử rụp. Bán chì lục xâm đáy thà đề chè nâng vì hò chòi khó khí. Mê phùm thông chiên kì mà phùm. À lâu nè kà lại nì. Mê phùm phùm th bọn ta mê phùm nâng nâu khó mê khôm khăn ông phân ông mê. Mê khôm khăn ông phân ông nâng lơ mê phùm tiết. Ấy bắt nà mê khôm khăn ông phân ông nâng nâu khó mê sọc xoay lơ đây. Mê sọc xoay lơ lơ tiết. Mê sọc xoay lơ nâu khó mê khát xin mê riêng bê. Nhông khai đấy. Chẳng hát ấy có bật đây bật nạc nê lò mê. Chỉ vai khát nâu khó mê rộn trây nâu khó mê dụ rộn trây to tiết. Mê có tên nê tên nà lò mê. Nâng ơi kì hào thật đê chá bị chặt chanh. Obama tha dương sạp tới cầm măng. Sát tê bị phép chế tệ dạ thì chàng ấy nằm bởi nây tạ tay dạ. À cam lo nâng à cọ bị bay chay chứ. À anh cổ rút bè ta chiên khá nhóm ai chẳng mê phùm á. Khá nhóm cổ rút bè chứa anh chiên anh khá nhóm mê khùm. Ây đó là mê khùm mê sọc chăng đấy. Khá nhóm mê bồ chìa bè chứa anh chiên anh mê khùm á khá nhóm mê sọc. Ây đó là kê lơ nâng tiết á khá nhóm mê bồ chìa khăn chiên anh tiết khá nhóm mê khai. Lại nó kê khăn chân dương tiết rốt một trầy. Hồi đó khăn tiết dương rốt một trầy nhung cái đấy. Màu bị đê chia nâng về chặt chai anh đi. Màn chìa mà nụ thông tam lòng đạp lòng đào anh đó. Chân dương do bà thiết màu của rốt bồ chia. Đang bây chùm ra nâng đê chia ba rà mây nó bao dương chân đầy. Ai bồ chia của rốt bà thó rà mênh miên bà nhà. Bồ chia bà xóm rà mênh miên trọt thôn. Còn tay vì miên rương ra ở chê. Nẹ đây kì chó đôi bà con chà lực lạc nâng mình khó đi. Nâng cao thì chạy thì đòn phân ngay cái chút mà đòn. Cô ta môi nó miền phát đầy. Miền dây ta bì nè áo miền con. Con nó miền con và ta môi tiệt. Con và ta khơi cái hai tầng kì. Con và ca của tớ mẹ khmer nâng của tớ. Chẳng tớ bày nè. Tớ mà đáy con nâng con và ta. Ai ta chỉ priêm nâng mà châu chết tóc. Con phô phía chìm rông chìm rắc. Bà giáo xây chăng nó. Vì chui thơ ca xây. Thế thơ bôn nhà môi mà nụ rùa tớ. Còn chui gầm lăng ai khá lắc. Thơ bôn nhà môi chăng khám áo miền bà giáo xây chăng nó mà chui thơ ai dương. Miền bà giáo xây. Đó là con gì chẳng trời bạc phụ con mà khóm sát anh chăng à mong. Đôi khi nha nhóm. Mà khóm khi nha con sát anh chìm to lâu. Vì khi mình phải giao cho ai chỉ môi chăng khám áo chứ. Bởi thôi bọn mình mà rút bàn khóa anh ba. Con tết đi rồi chẳng. Dây cắt tới đó là con sạp tử. Bởi mà hai cắt sạp bạc nơi rút nơi mình phải chôn nè. Bạn là mình cắt sạp bạc nâng cắt sạp bạc chỉ nôn mình tên nha nhóm đó. Bởi cắt sạp bạc mình phải chôn nơi lúc xâm đại như rất. Kê ca chỉ tê và đa dây nâng ca chỉ tê và đa con và xa ca chỉ tê và đa con và ca chỉ tê và đa ta nâng ca chỉ prét. Hơi ca chỉ prét ọt tư ná tới nơi lơ đầy nâng cổ phông thở vía cho lang ọt bài hộp. Thế áp tâm hà ca sạp bạ chôn rất ở khôn khôn niềm hông. Khôn phạp bôn khôn ai chỉ tê và đa khôn con khôn ai chỉ tê và đa khôn ai chỉ prét ọt à hà. Nhạc luôn prướt. Ô thầm à anh. Ca chỉ mà nụ mà chết kê đai toàn phật thiết và ong hói mách của mình vừa bôn. Kể cả chỉ tê và đa kể cả chỉ mà nụ loan hẹt ấy bàn anh mà cả chỉ phát ớt chìm này à hà thầm này anh. Nức thông vết luôn chẳng á. Luôn luôn mà chết bật chương mà hà ca sạp bán lược đầy bật bẹt. Lược đầy bật nóm xôn này giá. Lúc mà cha hói ôi thật nhóm và ông nâng bàn cả chỉ mà nụ lên thuê. Bà hai lên cả ai chết ơi nâng không thuê bồn kì. Bà nà bị khó bát anh nhóm cái đấy sẽ đầy cao vậy chẳng á. Bàn thà toàn cái đặc nóm cầm ôi thật đầy nhóm ná. Khi ta bỏ cổ lộ khá lạc kê bỏ bồn lê hỏi mò thươi bón nâng chê ta bỏ cây chua ca nghe cổ phông tay con ao tư thươi bón nâng tư mình cao tê.
đôi ta khuôn anh sạp tư và phôn con trai nhiệt thang nụ kê xa anh vô tất đốt như ta cóp cho ta tìm mấy con mình phá cây thật là vô lợi tiết tư bọc cổ lập bạp nè hai khu mình tẩm ra chết kết ở chữ nực xa màn ta khuôn năng chết tử luôn nơi màn ai nâng tư nơi đôi cha sọ xa màn năng khó sọ ọt xa đài ta nói đẹp luôn càng mộc thả chua ca nghe bông viên chữ rốt mình kết xa vai như rốt tiên xa là phía bên ý trời tập răng phải nhập thôi bọn nó chắp chắp về phía nâng ai cũng tốt thằng ai cơ rồi ta kết ở về ta ca xa lập đằng ai ọt tiếng nghe nhôm ná sọp thằng ai nè xa bô mà nó sọ cư mà nó sọ xó đốt ơi mà nó sọ khám ai mà nó sọ xó xa mà nó sọ khám ai như ta cọp mà nó sọ xó thơ bọn nó sọ khám ai mà nó sọ xó nâng ai cứ thơ khi tha sâu thoa cầm đo mà nó sợ khám ai chẳng chở nằm mau bị ấy mau bị xì cái đây bà mát cao miền làng đôi bộ ra nà cha lục phô thả lục coi prai riêng prai xạ cả ra con sọt mình khlạch nẹ mẹ bà sọt sọt mình khlạch rùa cha ri ai phải để dư mình khlạch cái đây mình cổ rộp vào đây chẳng ca nà để dương miền xì cái đây bà mát khá nông thoa mình che ra xa thoa tê bà đa nơi cục tì cả lãnh kê mình ca phía dương kê mình thay ra xa dương dương nâng có mình ách bàn sọc bàn xua bà màn đai nẹ bà tu xả rai chỉ đam nâng rộng tục tu chẳng bàn chỉ kê cổ rộp và thiết nâng kì chong ai bàn ở dụ cổ vên là ô đê chá bà rà mây cổ khlăng bà cái bàn chỉ kì chong bàn nâng nó nà ông bà chá chì mà hà ca sóp xôm nì môn tự tu xa thụ tự tu hoi à non bọ xài mộc nì cứ trâm trư mà hà sàn trâm trư chẳng nhiệt nhôm bột tự bò rà sát đằng lai nhiệt nhôm ọc chấm ngó lấy xùm nua đạt mà xua nâng ảnh non bọ xài mòn miên khoác cẩn lạc cả lại nà đê lấy chấm ngó lấy đôi non à non chấm ngó lấy bì rương tha ngày ní rư cổ bay chấm nàm môn nâng ạ bòn xài chục xo đai con chia mà chạc đàm tiên bà thiên đàm bón con vừa chết đây ê miên chết đây miên chết đây bà hà lấy bùm rong nâng vừa chết đây bích nô tiết à non hà lấy khuyom cả nà ọt xua miên bà bích nhất đi xua bị biệt thả chết đây nâng tầm bóng mớ à nón chết đây nâng á bàn này thả mạch ta nón xôm vị xa chân nê ta xa và chân năng à hàng xuất thoa chọc mà dùm nua ca ná tầm lẹ các bạn mẹ cầu chọc từng cầm thả rùi khlua nói vậy bà to mà tiệt chọc mà dùm nua đã chọc bà to mà tiệt mơ tới phải anh cả lá phải anh cho lưng chui là hấu đặt thầm à chết là phật mục phật mọt đang đòi tập tì vào má này vừa đành cân giang đi à thầm à priếp đôi nha rút tì mốc và con mà chắc bác à lâu đành cân việc rồi ấy vừa tha rút mình toán ấy mốc ta cân là món á nè à lấy đành mà tiết á nhô mà rút mà chương thì tiết á khó trời ấy giang ná xua bị hướng chạy đầy nâng ban này thầm mạch nhiệt nhôm chỉ phút thầm bò ra sạch đằng lại chung ngò là chẳng có lo mà giang đai chung ngò là bị hướng chạy đầy chẳng bị bồ tha dương tài lưu bịa thật sát đốp tâu bạch tốp sát đốp thâu bạch chạy đầy sát đốp nếp thật ta bồ tế kì nè dùng bạch thật thâu bạc và lấy thật thâu bạc thì ta bồ tế thật sát bạc cứ sát đốp tốp nâng đàn này khám ai dương thay chạy đầy nâng tài miên chỉ nè chỉ ca nè khôn ông bạch tế đồ tây đề nẹ căn và bồ tế sát sát nà văn đề kịch vơ tài tam ra chỉ nà bọt tế anh xinh khá nè hãy chăng hai ban chỉ nhịt nhôm nâng chỉ rương ốp và co đại do mà thôi chỉ miếng chỉ prạ chỉ bịch nó cứ ca ao tầm lai chạy đây nâng đạn say cướp say ban như cái thôi ao tầm lai nó bị đam cái con là cướp bô chi nè tập lực tại đây sai đây con tai dương ai miền lạt tập hiệp thôi đâu chứ nè cái ao chúng ta ca cướp bắn ra chọn đằng thật tai chạy đây nâng ban này thả mạch sđô tô phải chạy đây nâng nhôm nát chạy tạ thiết này dạ phải chạy y ở cùng kê prai tha cả lai cướp cả lai bô chi biết là chạy đây nâng cứ cả lai cướp cả lai bô chi mẹn chạy đây bè thạc lại mình có phô sửu sửu chứ nhóm ná bờ bè thạc lại mình có phô sửu sửu vô vô mà chôn lắng ta đã chạy đây thằng ó vô mà chôn sửu chá chạy đây mà mát nâng bà lây thạc chê tại dạ thì bè thạc lại có rốt cả lại bố chứ mình vì cả hạ nơi khăn ông sập hơi chá ná đồ chứ sập hơi ta đã thạc tìm bà ni của mình mình nơi khăn ông nè cầm pi thom mà bót dương nè dương hai thạc cầm pi thom mà bót bà tiên ở trong thom mà bót của mình nè bình vô chứ vì cả hạ thạ chê tạp bèng phô chê tạp bòn tệ cả lại na đây kia cả rốt cái bầu chia cả lại nó hỏi chúng ta chạy đây chẳng chạy đây nó ca cả rốt ca bầu chia đó là những vừa riêng rồi xa ạc ta ca ti hệ vía chia chạy tài giang ạc ta ca ti hệ chạy tài ta vía chia chạy tài giang rồi bỏ đây kì liếp lên các bạch các bầu riêng tóc tay ta đòi ạc ta đòi xin mong bê tông cả râu ạc bê trâu ạc tàu a liếp lên chạy đàm nâng hỏi xa ạc mình các bạch ra chạy nạp cạp nhì tớ à nâng chia ti cả rốt bầu chia đá cả hỏi chúng ta chạy đây đây ấy chẳng chạy đây nâng cả lại đa cua của rút na ông mà cha tôm này môn chí riêng xa thụ chí riêng hoài ảnh non chạy đây nâng cả lại đa cua của rút cho ba mình của rút ta miên tụ giang na đa non xôm vị xa chân đi
đành tiết nhôm đó bởi vậy bị vay năng mấy vay cái phát năng năng à đây một mình tư mấy cái vay đà hãy bởi vậy bị kịp nào với mưa tư bàn ta cái kịp bằng bạch ca nào đó thôi đành thế đây nhôm xua to tiết lao tiết ao cho cái nhôm cái na chê còn ta dùm nô nam mình chê tiêm tốc ạ dùm nô khói khói mình xuống về ấy nhiệt nhôm chỉ phút thập bò đà sát chạy đầy nâng bơ mình của rút à mấy cái đài ố bạp ngôn nó nhôm mình của rút chạy đầy bạp ngôn nó tách từ khơi chạy đây cái thua lõ ai vô chung từ cu dẹt dạ, dạ, nè lên nháy ớt bàn đấy nhôm bạp ngôn tách nè khá tư phun thằng ngắt ngắt thế mà tôi nhôm nó bọt trường tôi cho nó kìm khơi bằng chạy đây thua là mong hãy nè khá lên cho bánh đã chạy đây mong ố ớt bàn này cả lại chạy đây miên tê và đa thai à xa nó nhôm nó cả lại cổ rút và thiết cả lại chạy đây miên tê và đa cổ tì cả lại tận năng ai khóa ca cổ rút năng ai dụ khlay mà nó dưỡng nhôm lư lộ thò lộ sâu đó chặt ta rao theo mía vật thân tế à dù văn nào sẽ khăn phải lén thò buôn và ca tì mới ai dụ về anh cả làm được thái đào xa và cô miên tê cả đây cổ rút cao cài nhôm cái đó chênh mau bị cổ rút môn bơ mân cổ rút ai dụ khlay hạ đây bạn ai dụ khlay nè khla chôn mà không vật đạo bè đạo bòi khlay chư là bọn này nung mân đằng xóm lô phong khóa ca cổ rút tê và đàn nâng vọt nâng kì mình quam trở tê kịt sọp nâng kì mình thay à xa dưỡng đó là dương tư nam miên phây miên à xót sạp tờ tê rồi mong nâng tê và đàn chúi hãy bởi dương miên phây à xót đôi cơ phô thì sát chân nhôm ná và ông riêp tư nam mà nâng lúc cổ rút ná ban chỉ lúc ở dụ về nhỉ nó bê môi tờ rô si dùm nuôi nhỉ chanh tam dùm phơi tờ mọt sờ mất khơi đầy sạch hả tờ cổ rút chạy đầy dân hơi ẩn miên chạy đầy phóng phu nà đầy sạch nâng thuê chạy đầy phun phun tới cổ rút chạy đầy nâng tư sẹp ta đó là chi sờ phơi tới sẹp bạch chạy đón kia lịch sờ phơi sạp ở hà lính rùa ta mong ai ta lọc mà quên nhôm khơi nè nè cổ rút bà dụ về nhé anh mình cổ rút tới chuẩn nhôm khơi như rương bà bát bâm bì xa chi riêp sạp ạ bâm bì xa nhôm ơi kê riêp liếp lên chạy đây cầm ra sát hơi ai từ lăng chương chuẩn khá xa chuẩn cầm ra và xong khá xa chuẩn cầm ra chạy đây nó ngồi bà lạ bà lỗ bàn chỉ cát mà chỉ bâm bì xa nâng trời ai chết là trời ơi kì a ba chương con hói kì dô prên lần ngơ nâng tức một bao mà bà lạ liếp nó ngồi nhòa thật trước với cái đất ô kì ơi lần ngơ cổ cốt cái cháu từng ruột tiết nhung cái đấy vì lùm bạc và phần ná cái thà tu mò bì ấy nó ngó tu mò bì đào chuẩn chạy đây nó ngó bàn chỉ dương của sản tư chế bì ca chương ngay chế đàm chẳng phải giặt đá nhôm ná hãy chẳng mân cổ rốt miên tu hãy bên nè cổ rốt á xôm bay chai cầm chơi lạc xa chắc cái hai ạ cầm chơi lạc xa lên ta phúc chạy đây rồi là ngay do đây mà thôi chạy đây chứ ta cổ rốt thoa anh cung cổ rốt thoa anh cung thế áp ta luôn ai nhà nà cốt tư bàn chỉ sát đá chá nhôm đòi xa cổ rốt chạy đây bàn phò lòng phà chạy bòn hãy chẳng hãy bởi mân cổ rốt miên tu bởi cổ rốt bàn bòn chờn chẳng bàn nhìn nhôm máu tay ta cổ rốt năng ai nà ông mà chá xôm ni môn chì riệp xa thúc chì riệp hơi à non chẳng ngò đi ra non ọt miên chùm lao y tốt ngay nế bố đào tu chì nẹ chẳng ngò ngon là trên đây miền bà má nó nón xôm vị sạch cho nè nì môn đào rọt luôn bà ông bàn đằng chạy đây miền bà má nhúm đào cho sạch thệ tệ đi bạch dây sọc không ai từng mua đấy ta khai tìm riêng nâng miền chạy đây bà má thì nhóm cả nà mình đăng ngon hãy chân mình đăng thà chạy đây miền bà má đi miền trả ơn nà ông mà cha xôm nì môn trì xa thúc trả ơn nông bà má xôm nì môn trả ơi trả ơn bà má biết nhúm mới tới to là nuôi nắng này cật về được với nhau qua mắt nhúm chạy đây nắng về miền tràn men phần đây mình đang thật xua bà man nắng bà man ấy đây khi nhom cả na nắng sao to từ tiết đào rọp tam phổ phết để cho ba cật từ tam phổ phết sôm phổ côn mà cha rọp chương kề ba chương kề phổ côn mà cha công nông bà man phổ phết rồi bao chạy đây miền phổ nông đai na ông mà cha sôm này môn chìa ba thu chìa bơi chương kề khi nhom cả na tôi chương kề non này chẳng ba chương kre non miên và mang xôm à non chlòi và non xôm ni môn chlòi miên buôn na ông mà cha xôm chrịp ta thu buôn giang nông à vay khlát xôm ni môn chlòi tì môi thiết tờ chạy đầy tầm col và thiết rứ có thiết ra bò phà bột tì bì bà rệ phô cả chạy đầy tầm col cương ra bò phà bột rứ có đam phô thì phật rứ có cả lai anh phong và sốt phong ra đằng kẻ hát tha bà rệ phô cả chạy đầy tì bây giờ tê sạc chạy đầy rút tầm nàng và bọt cái đây thơm mò cái đây chơ cái đây để dương chạy chỉ rụp rẻ tạm bất chỉ thơm mò đây chỉ chơ đấy phần là dương thầm con là rẻ của rụp bầu chia tới kẻ hai tàu tê và cả chạy đầy ai chùm nay khang tì pram thò à tì bốn thò mà chạy đầy cả lại thầm con cả phi thò đôi chỉ tu và trai bay đọ rư có sự phơi thò nâng thầm mà đón crang cái đây sạch ra cái đấy ao chú mua thà thò mà chạy đầy là bọt thằng o nâng thì khổ xong ai quay cùng bàn tay na ông mà chạy xôm thì môn chìa xa thụ chìa rìa bà non à lâu nơi nông xùm nua và sốt xua non là mũi xùm nua tiết à non
chọc và sâu đó. Hãy xung nua nâng mà chắc đàm tiên bật hiền đàm bôn gọt chọn đăng. Gọt chọn đăng bị thằng ngày nâng gọt thả thư ấy nâng gọt chọn đăng thả an này xong nâng bàn nhàng mạnh. Cứ gọt bàn bình chênh vía cha nâng. Mà đọc nhóm gần áp tuôn đềm đoan cứ bạp tuôn nơi gọi lấy tin nâng ai non thằng ngày mạnh nâng. À lấy xua non đềm đoan đó. Xua ta cái sang chết đây nâng ạ. Ta ban an này xong giang tôi mà đạch đa non xôm vị sạch chân nê. Rộp mình hỏi tí bà con mà chắc đôi chìm ràn. Bà kịch mưa tới bà hai bàn thú á nhùm. Hỏi đôi ta cho bà sâu thói áp bị thóm mưa tam khi nhóm gần áp mưa tới bà hai mình về anh đi. Giang dụ đọc này tí chiến mà bà chọp á. Bà chân bà hai chị chết ruột luôn á. Đôi xùm nuôi chọn kháu chọn xua bị à này xong nè. Vừa chạy đây nâng bàn à mạch. Khi nhóm gần áp bàn nước hàng đàm mạnh khá lạc đai nhùm ná. Thà rương Phật Thà Bô Chia Mà Hà Đại Chú Chị Đám nó đã miên đê chá miên ba rà mây chị đám đòi xa ca cổ rút miên ca cổ rút và chạy đây cổ rút và thiết ấy nâng chị đám chẳng đài bọn tay lư phì nâng từ tiết rộp mà nó rồi mình từ tua nơi xăm và tia rà bọn aoi mà nu nâng anh xa lạp tư ca chị tê và đà rưu khô mà nu nâng anh miên này xay bình viên xa nà ai nâng ban tư đó than bà rộng mà sóc phô cực bèn là biển có đòi xa thua tầm nào phì mà chìm hiên tư mà chìm hiên này nhưng mình ai lốt lọc cam chị đá chọn tì môi từ cam chọn tì đọc ở nghị xua bàn tì chẳng bọn của sao chẳng đây nhiệt nhôm khá con mình toàn vô bị rương bò ra mặt con mình toàn vô bị áp bị thò mấy đây bà chẳng phương mách ao từ vô bị rương an thì xong rồi bọc luôn phương tới bàn thò chẳng mách sẽ nọc nâng kỳ phương tiết tại bàn này đây bà chẳng khá nhóm cả nà nâng sầm đai nhùm kì thì cái đây này khá lạc bà kênh tích tì cho bà nà mơ tới phê và lia dục càng là chơi hỏi đai nhôm đó à thầm á chết là phê khá lạc kì lô ô nẹ giang canh thứ chết là luôn mơ và phẹ dây dây đai cái lô con lang cháo ai bữa tha dây lang trao lấy thì nhau à tham ăn tham lang tam đây ai bữa chẳng tầm đành tay tay tiết nhôm a này xong nè thưa chạy đây vì rọt trôi từ khăn ông kêu tên na tên nạ kêu cổ rốt kêu bầu chi ở kế bàn bon từng giúp từng ngày và phật trung tầm đành pi nè co sang chia rập bo triệt đôi tên nạ anh chẳng ạ bàn bon từng giúp từng ngày tê sang tị vía chợ đặt tàu chạ từ tiệp bò nhang và vật thật tê theo mặt thà tê là tam pan não tê cho nên ta cả kim mình đủ này bôn rồi men chấm ra từng chút từng hai đôi bọc cốt bụi nâng hết bọc cốt bụi nâng ai rồi men bọc cọp đòi thoa bò để bò đòi sao nâng tại ca than tu bôn du chiêng kê bôn về chiêng kê bôn chan chiêng kê bọc kim chẳng han lục mà chan lục chan mà chan oh thôi giờ đây mũi mà chạm bàn bôn ro là ngay kê mau cái rúp kê mà bô chi ai nơi nào nó so bàn bôn đài ao cho trèo oh bàn bôn từng chút từng hai phê chút coi anh nực khơi anh bàn co sang chặt đây mũi nực nung cái lén trèo oh nâng bôn bạn bọn mà chơi mà thịt bên ngay coi bọc mà lưu cho lại những nước khơi dây khang thả anh ngày muốn từ châu bọn kia đấy kịp bọn khuất chết đây nước khơi anh châu luôn chấm này anh chết đây đấy treo mà kết bạn bọn mùi thịt treo ngay bạn bọn ngay treo giúp bạn bọn giúp dương nơi tiếc dương ngày nó so kê mà gấp kê mà quay cũng dương bạn bọn rồi ngày hãy bước bạn rồi là ngày hơi bị tách tận ai nhóm chưa ra na nhóm nó hơi bạn bọn du thịt và kiên chỉ po lốp giang chơi phần môi phần nam mới lục lên trái thì cha o hay là hai o ai bà kênh chạy đây vừa chạy đây ở tư dụng phục vụ tạc sát nà mối dù mà chạy xa lạp tự bắt hơi chạy đây ở toàn xa lạp ấy chạy đây ở toàn chạy đây nhung cái đấy bàn bọn là hốt dù về anh chẳng ai chẳng ạ chẳng hạn nà xàm bà tia rà bọ bọn tàng phàm rà mên chụp tòa nhiệt tệ xàm bà tia càng làng máu miền nhiệt mật phẹ mà rẻ khla phùm phong là bọn chỉ môi trơn kì xà lanh sắt tờ mất lò lò kì xà lanh rộp an dương nẹ chè nẹ đăng nẹ phát mà xà lanh rộp an dương tất thể xàm bà tìa ca làng miền ca dô đăng trăm trâu trông lò ọt miền dô mà cha tất thể đi kì cho chất lực tầm can kì tầm làng kì cổ rút kì bầu chì ai chùm nay xây lẹ xàm bà tìa chạy ra ra mà dịp kê nông có về lò cua kì cổ rút cua kì xà lành phô kẹ xàm bà tìa kì ca làng miền miệng bạch cây con miền prạc miệng mân khoa mân cả lạ bò rì bô đòi trọp tầm bạc à rốt xẹ xàm bà tìa kì mân miền chùm ngư mân miền đăng cát ruột nâu sọc ruột nhôm khai đấy à này xong xà rộp tư chị bọn mình sau văn ta cát lang miên rụp chom lùm po lò lá lò vì say đôi cài mưa vì chấm ngay đôi cà ai chấm nay khang tì phi sau rụp ta rụp kê nâng cô về lò sọc bẹp giang cua chỉ tì bật bật rầm mơ nên chỉ nên ở chân tràn khỉ tì bay sờ son than na thần than trung tri nâng cô về mình lơ pê mình thôn mình thôm pê mình thoát pê mình scom pê mình tưa pê mình ven pê à cái lai na tôi cho à cái lai na thôm ta biết mình thoát pê mình scom pê về xong là mơ cua chỉ tì sờ lạnh. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.